Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Pur ni 30 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Mindat peng ah sac ralhrang nih bomb pahnih a thlak. Palawa ah sac ralhrang chungtel hna nih laam le hlasaknak in nuamhnak an tuah. Sagaing Shwebo lampi kahdohnak ah PDF 14 an nunnak a liam. Paoh peng ah sentari cawngmi Pyusawṭhi pawl an kah hna caah pathum an thi. African tleirawl thihnak in mipi karlak le palik karlak ah buainak a chuah caah Macron nih crisis tonbiaruahnak a kawh. Bomb puahhnawhmi lei zoh ah a kalmi pengkomh bawi le a hawi drone bomb an thlak hnawh hna. A thimi le hliam an um timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Mindat peng ah sac ralhrang nih bomb pahnih a thlak. Chin ramkulh Mindat peng Lokshial khua pawng ah sac ralhrang nih June ni 28 zinglei suimilam 10:50 tluk ah jet vanlawng pakhat in bomb pahnih a thlak tiah theih a si. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah mipi inn pakhat le ngazuatnak hmun tiang a rawk. Cunglei in a kah tlawmpal ah Maka khua cu Mindat hrambunh sac ralhrang 274 battalion nih 120 mm hriamngan in voi hra hrawng an kah chih hna caah phungki sianginn zong a rawk tiah theih a si. Chun suimilam pakhat tluk zongah Mindat peng chung hmun pakhat cu sac ralhrang 274 battalion nih a ruang um loin 120 mm hriamngan in voithum tiang an kah ṭhan caah mipi inn a rawkmi an um nain mipi nunnak liammi le hliam a tuarmi an um lo tiah theihchih a si. Palawa ah sac ralhrang chungtel hna nih laam le hlasaknak in nuamhnak an tuah. Chin ramkulh Palawa peng ah sac ralhrang nih June ni 26 in ni 27 tiang mipi nih thazaang an pek hna le an cohlan hnanak langhter duh ruangah laamnak le hlasaknak in nuamhnak caan an hmanpi hna tiah theih a si. Cu nuamhnak an tuahmi ah sac ralhrang chungtel hna nih nihchuak a simi drama pawl le tlangcungmi hna an lung an i rualnak hla simi pawl, mipi caah sac ralhrang nih harsatnak an tuarnak pawl zong drama ah laampiak in an langhter chih tiah theih a si. Nuamhnak an tuahnak hmun cu penguk zung umnak hall ah a si i Palawa hrambunh battalion chungkhar hna le palik chungkhar hna, meithatte chungkhar hna zong an i tel tiah Zalen nih a langhter. Sagaing Shwebo lampi kahdohnak ah PDF 14 an nunnak a liam. 2023 June ni 28 zing ah Sagaing ramṭhen Sagaing Shwebo lampi cungah PDF hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak i PDF ralkap 14 an nunnak a liam tiah theih a si. Ram le miphun caah nunnak a petu hna cu Sagaing pengkomh Battalion 3 in minung pakua an si i a dang panga hna cu mizei hriamtlai phu ti fianter khawh an si rih lo tiah Tachileik News Agency nih a ṭial. Sac ralhrang nih rallam an sial caah kham ding in kal kan i timh lioah kahdohnak a chuak hi a si. Sac ralhrang lei in sentari congtu pawl he kan i kahdoh hi a si tiah Sagaing pengkomh PDF Battalion 3 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu tiangah nunnak a petu pasalṭha hna ruak an la kho rih hna lo. Sac ralhrang nih Talaingkong khua an luhhnawh pinah Singai khua zong mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. A luancia June ni 25 zongah Sagaing peng Khintaw khua pawng um PDF sakhan pakhat cu sac ralhrang nih an luhhnawh caah PDF ralkap 17 an nunnak a liam i hriamthil pawl zong an lakpiak chih hna tiah theihchih a si. Paoh peng ah sentari cawngmi Pyusawṭhi pawl an kah hna caah pathum an thi. Magway ramṭhen Paoh peng Tichokong khua pawngah rallam sial in sentari cawngtu Pyusawṭhi pawl cu June ni 28 zanlei suimilam 4 tluk ah an kahdoh hna i pathum an thi tiah Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Paoh peng thlanglei Tichokong khua Pyusawṭhi pawl sentari an cawngh lio ah kan kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuak i ralhrang lei pathum an thi. Zanlei suimilam 4 hrawng ah a si i anmah lei thimi ruak pakhat cu naih tein kan hmuh khawh tiah Khatit ah a chim. Kahdohnak cu Paoh Revolution Front PRF, Myaing Pakapha, Pakhoku pengkomh 12 Battalion YRA le Crowns Pakapha hna fonh in kan si tiah theihternak an tuah. PDF hna nih Monywa le Minmu ah sac ralhrang pawl an kahdoh hna. Sagaing ramṭhen Monywa le Minmu peng ah sac ralhrang tilawng le cycle pawl an kahdoh hna tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. June ni 29 chun suimilam 1 tluk ah Monywa khuapi nitlaklei ummi sac ralhrang sakhanpi in Chindwin tiva ah a kalmi ralhrang tilawng cu mipi ralkap ṭangṭi phu fonh nih an kah hna caah minute 3 chung kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah Brave Heart Army BHA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Monywa khuapi in Sagaing lei a kalmi tilawng pathum kan kah hna. Sac ralhrang pawl an milu thazaang an tam ngaingai. Ralhrang lei thimi an um nain pazeizat an thi timi tu cu thawngfiang kan thei kho rih lo. Mipi ralkap in hliamtuar kan um hraw lo tiah People Spring ah an chim. Kahdohnak cu Chin Win Fighter Group CFG, Farmer Revolution Front 3, Monywa pengkomh Battalion 10, Brave Heart Army BHA fonh in kan si tiah theihternak zong a tuah. Cu pinah June ni 28 zing suimilam 7 tluk ah Minmu khuapi helnak lam ah cycle pahnih in a kalmi sac ralhrang pawl cu bomb in kan puahhnawh hna tiah Dog Killer People Defense Force Minmu DKPDF MMU in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Khuapi helnak lam lei i ngunkhuai an kholh lio cu thawng kan theih caah an tlunlei ah atu bantuk in bomb kan puahhnawh hna hi a si. A thimi le hliam a pumi kong cu thawngpetu sinin kan theih khawh tiah People Spring ah an chim. Sagaing hmunram ah PDF nunnak liammi an tam caah khuapi chungah ralṭha ngai in bomb kan puahhnawh hna tiah DKPDF MMU phu nih an chim. Kahdohnak cu Dog Killer People Defense Force, Minmu DKPDF MMU, People Kind Defense Force, Minmu PKDF MMU, Minmu Pakapha DBBF MMU le Ṭangṭi Pufawnh hna kan si tiah theihternak an tuah. Bomb puahhnawhmi hlei zoh ah a kalmi pengkomh bawi le a hawi drone bomb an thlakhnawh hna. A thimi le hliam an um. Mon ramkulh Taṭhawng peng le Bilin peng ramri hlei pakhat bomb an puahhnawhmi zoh ah a kalmi Ceihṭho pengkomh lutlai le a hawile hna cu drone bomb an thlakhnawh hna caah a thimi le hliamtuar an um tiah tualchung mi nih an chim. Minung paruk an thi tiah kan theih. Asinain thawngfiang kan hngal thlu rih lo tiah Bilin khuami pakhat nih a chim. June ni 29 zinglei ah Shweyang piahlei cu bomb an puahhnawh caah hleicheu aa rawk dihmi cu va zoh ah a kalmi Ceihṭho pengkomh lutlai Bilin penguk lutlai le a hawile hna cu hlei a rawkmi an zoh lio ah drone bomb an thlakhnawh hna hi a si. Bomb puah hnu ah hlei pawngkam ah sac ralhrang nih humhimnak lak in mipi umkal an rengh hna tiah kan theih. Ngiaunglepin pengkomh ah sac ralhrang nih hriamngan in an kah. Mipi pahnih an nunnak a liam. Bago ramṭhen Ngiaunglepin pengkomh Codaga khuapi ah sac ralhrang nih a luancia June ni 27 ah khan duhpaoh in hriamngan an kah caah mipi pahnih an nunnak a liam tiah tualchung mipi nih an chim. Codaga khuapi ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih zan ah Bawri Guin khua komh chungah duhpaoh in hriamngan an kahmi nih kum 35 nu pakhat le Singohla khuami kum 25 pa pakhat a khen hna caah an nunnak a liam i mipi pali zong hliamhma a fak ngai an tuar tiah theih a si. Coraga peng mipi hriamtlai hna nih a luancia June ni 25 lio zongah sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah Tame Innkong khuami nu pahnih le Ngaphe Inn khuami kum li ngakchia hna an nunnak a liam tiah an langhter chih. African tleirawl thihnak in mipi karlak le palik karlak ah buainak a chuah caah Macron nih Francis tonpumhnak a kawh. France ram pumpi ah zankhat chung in buainak fakpi a chuah. A ruang cu lam hngaktu palik hna nih African miphun tleirawl pakhat an kahthahnak ruangah a si. Hi kong he pehtlaih in President Emmanuel Macron nih atu bantuk in tonpumhnak a kawh hi a si. A zan hnihnak ah tualchungmi duhlonak langhter in lam a zawhmi minung 150 tluk cu palik nih an tlaih hna tiah Interior Minister Jekan Ragmanin nih a chim. Mipi thinhunnak cu zalampi ah a karh chin lengmang. A bik in French khuapi ah a zual tiah theih a si. Buainak a hrampi aa thawk ning cu Paris nitlaklei khuapi leng Nanterre ah African tleirawl kum 17 Nahel tiah kawhmi cu palik nih an kah thah tiah theih a si. Social media tampi nih an langhter ning cun palik officer pahnih lak i pakhat nih African tleirawl mawṭaw in zaam aa timmi cu lam naih tein a kah tiah an langhter. Palik cheukhat nih an chim ning cun African tleirawl hi a mawṭaw chungin chuak dingin nawl kan pek asinain a zaam chih caah atu bantuk in kan kah hi a si tiah an chim ve. Mizoram ah Myanmar mi pahnih sinin rupee sing 130 lengman bingrang an tlaih. A luancia June ni 26 ah India Mizoram kulh Aizawl khuapi pawngah Myanmar rammi pahnih sinin 191 gram tluk a ritmi bingrang India tangka in rupee sing 133 man cu Assam ralkap nih an tlaih tiah tualchung media hna nih an langhter. Tlaihkhih a tongmi Myanmar mi pahnih hna cu Kale peng Cekan khuami Pa Lalnunsanga kum 22 le Chin ramkulh Falam peng Rikhodar khuapi Notu sangum Pu Albert kum 48 hna an si tiah theih a si. American hlasak thiam Queen of Pop Madonna cu ICU sii-innpi ah chiah a si. American hlasak thiam Madonna cu a zawtnak ruahlopi in a puan caah ICU ah rialrang in an luhpi colh. Hlasak puai tuah dingmi dihlak zong ṭhulhpiak a si tiah an langhter. Kum 65 tluk upa Madonna cu a zawtnak hi a fak ngaimi a si caah caan zeimawzat chung cu ICU ah zohkhenh a si lai. Hi kong he pehtlai in a manager ṭuanmi Guy Oseary nih a chimmi cu Madonna dirhmun hi a ṭha lei panh ding ah sibawi te nih an i ruahchan ko. Asinain atu dirhmun ahcun amah taksa hi ṭha tein zohkhenh a hau rih lai tiah an chim. Queen of Pop ti tiang in a minthangmi Madonna nih a hla thar aa chuahmi hi hlasak puai tuahnak ah a sak dingmi an si. Asinain a ngandamnak nih a tlinh lo caah zeitin a kalpi lai ti theih khawh a si rih lo. Russia nih an ram i Israel palai sinah a lungtlin lonak bia a chim. Russia nih Israel palai cu June ni 27 ah tong in Ukraine ram i a bia chimmi kongah a lungtlin lonak a chim. Russia Foreign Ministry nih hi konglam ah cathanh chuah in Ukraine ram i Israel palai Michael Brodsky nih Ukraine ram mi tampi nih Soviet Union kaptu Nazi hriamtlai phu hna an cawisannak hna ning cu thiam ngai in a chim. Israel le Russia hna hi an tuanbia siamṭha ding in a ṭuanṭimi an rak si. Hi ruangah atu bantuk in Israel palai nih Ukraine lei ṭang in bia a chimmi ruangah Russia nih a thinhunnak bik cu a si. Kan hnu zarh chung khan Russia Foreign Ministry biachimtu Maria Zakharova nih Brodsky cu Nazism cawisangtu ah a rak puh fawn. Atu bantukin Brodsky nih timhlamhnak a ngei taktak a si ahcun Israel Foreign Ministry caah chiatnak chuahpitu a si lai tiah Russia nih a chim. Tiva ah a pammi pa ruakchar a si. TV Albert Malsawmtluanga kum 23, Vaitin khuami atu Mizoram Bungkawn ah khua sami cu June ni 25 ah khan Tlawng tiva Reiek kai timi ah a pam. Ruak kawltu hna nih June ni 27 zing suimilam 4:40 tluk ah a tlaknak hmun in lam naihte ah an char tiah theih a si. Zuckerberg he UFC ah i thongh ding in Musk timhlamhnak a ngei. Vawleicung mirum Twitter chief Elon Musk cu black belt Jiu-Jitsu Lex Fridman he training an tuah lio hmanthlak a chuak. Black belt Jiu-Jitsu Lex Fridman nih Elon Musk teinak a hmuh khawhnak lai a si khawh tawk in training pek a tim tiah theih a si. Mark Zuckerberg zuamcawh cu cohlang in atu bantuk in Elon Musk aa timhtuahnak hi a si. A ruang cu Mark Zuckerberg hi MMA kulh chungah a rak i thawng balmi a si. Kan hnulei zongah khan Jiu-Jitsu zuamnak ah teinak zong a rak hmuh. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.